Ou te fia faitauina se mau mai le Afioga Paia a le Atua e tomua ai le faafeiloaiga i lenei afiafi o le Sapati paia o lo tatou Tama o i le lagi. Fai Salamo o Tavita, e lelei ona vivii atu iā Ieova, ma ia fai pesega i lou suafa le Silisili Ese, ia tau atu i le taeao o lou alofa, ia tau atu foi i le po lou faamaoni. O saafiafiga ia o le fai Salamo o Tavita, ua oo mai lenei afiafi, tatou te faapea faatasi ifo ai ma le Patriaka, e lelei ona tatou vivii atu iā Ieova. Aisea? Auā foi o Ieova lea o lona alofa ma lona faamaoni sa ia taitai ai lo outou soifua a o tatou folau mai, e le gata i lena tausaga ua tuanai atu, a o lenei foi tausaga ma le uluai masina lea ua tatou savalia, le alofa ma le faamaoni o le Atua sa ia malutia ai ona aao, lo outou soifua ma sou nei ola, ua mafai ai ona tatou maua foi lenei Sapati i lona tolu o lenei masina amata o lenei tausaga, a o tatou i ai i le folauga umi foi lea o le a tatou savalia. Ona ou fiafia lea e faatalofa ma faafeiloai atu i lenei itulā i le susu ai o lana auauna taitai aoao aemaise o le Komiti Aoao o le tatou galuega, tainane ma taitai Matagaluega o lo o faapea ona tutu mai i lea tafa ma lea tafa o le lalolagi, faapea le aufaigaluega totofi a le Atua i lea Ekalesia ma lea Ekalesia, faafalelemalu ma talafaauto aua le Atua ma Lona finagalo. Ia e faapea foi le loaloa o le Ekalesia Aoao mai mauga tetele seia paia mauga iti, faatalofa ma faafeiloai atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o Ia o le Peresetene o lenei galuega. Tatou te viia ma faafetaia Lona alofa sa Ia taitai ai, pei o la Tavita i lenei afiafi, e tatau ai ma onomea ia te i tatou ona tatou faapea ifo mai le taele o tatou loto, ia viia ma ia faafetaia le Atua. Tatou tautau Lona alofa ma Lona faamaoni, auā ua silisili ese ma ua matagofie o mea ua Ia faia mo i tatou o Lana fanau. A o le i feagai la i tatou ma le feau o lenei afiafi auā lo tatou faafeiloai atu i le Sapati paia o le Atua, tau lava ina ia ou pai atu i le loaloa o lo tatou atunuu o faapea ona maua le avanoa e silasila ai ma maimoa i luga o TV e ala i lenei polokalame, i le suafa faapelepele o Iesu Keriso ou te faapea atu ai, talofa, talofa lava. O le avanoa nei o le a tuuina atu i le aufaipese latou te lagiina ai le viiga e tatalaina ai lenei sauniga faapitoa. Thank. Fanoa mai lou ao o le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o lo o afio i le lagi, o lou alofa ua silisili lava lea mo i matou o lau fanau. E pei foi ona matou i ai i lenei afiafi le Atua, a o matou faafeiloai atu i le taunuu mai o lau Sapati paia, e faafetai lava o matou loto ia te Oe i lau tausiga, aua ua faapena le Atua ona manuia le Atua lau fanau mai lava i o matou taitai seia paia tama fanau o le Atua lau galuega. Faafetai lea le Atua i lou aao tausi sa e leoleo ai, a o matou faimalaga mai le Atua i lena tausaga ua tuanai atu. Tele faafitauli sa matou uia ai, peitai o lenei tausaga ua matou amatalia, viia lava lau afio e tusa o lou faamaoni e pei ona e faaalia i lo latou soifua ma o matou ola. Matou valaau Tama e o le a matou sauni e faalogo i lau feau. Tatalo lava i lou mana e mafai ona pai atu i le faafofogaaga a ou tagata, ina ia matou manino ma malamalama e ala i au afioga, e le gata e tapasaina ai le soifua ma lo matou ola, sili lava le Atua ona saunia ma tapenaina ai i matou mo le aso e te toe afio faalua mai ai. Faamanuia mai Oe i le feau i lenei afiafi, faaaogaina le auauna faatauvaa. Fai le Atua ona manino lau feau i la latou faafofoga, a o matou i ai le Atua i lou Sapati paia. Ia viia Oe Iesu, faamagalo i matou, i lou Suafa ua ole ma ua matou tatalo atu ai. Amene. O le tusi fia faaaogaina i lenei afiafi, a o tatou i ai i le faafeiloai atu i Lona Sapati paia, ou te fia aumaia ai le faamatalaga a le perofeta o Isaia. Ma o le feau foi o le afiafi lenei, o le feau e toe faamanatu ia te oe, ina ia mafai ona tumau pea i o tatou tagata, aua ne i faafesiligia i o tatou loto le Sapati o le Atua. Auā e toatele i latou o e ua iloa ma malamalama i le upu moni, ua latou iloa foi i Lona Sapati paia. Peitai ane, e le o mafai ona latou tausia e tusa ma le tapulaa ma le faatonuga ua fetalai mai ai le Atua. Ona aumaia lea o le faamatalaga a Isaia i le mataupu e 56, o lona fuaiupu e 2, pe afai o e silasila mai i luga o le tatou screen. O lo o i ai le faamatalaga faapea a le Aposetolo ou te faitauina, Amuia le tagata na te faia lenei mea, ma le atalii o le tagata na te taofi mauina ai, o lo o tausi i le Sapati ia le solia, ma taofi i lona lima ia le faia se mea leaga e tasi. O i inei ua matua manino ai le faamatalaga a le Atua ma lana faaamuia. Pe a e silasila i ai i le uluai fuaiupu o le tusi lea na tatou faitauina, o lo o faapea le faamatalaga a Isaia, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, ia outou tausia le faamasinoga, ma outou faia le amiotonu, auā ua latalata ona oo mai o lou faaolataga, ma le faaaliga o le amiotonu mai ia te au. E foliga mai i inei le faamatalaga a le perofeta, o lo o i ai se vaega taua ma se faamoemoe o lo o manao le Tusi Paia e faailoa i le fanau a tagata, e pei ona fai mai ai le perofeta Isaia, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, ia outou tausia le faamasinoga, ma outou faia le amiotonu. Aisea? Auā ua latalata ona oo mai o lau faaolataga. E manino i inei le faamatalaga a le Tusi Paia, e i ai se faamoemoe, e i ai se mea o lo o tulimatai ai le Atua, ina ia mafai e lana fanau faatalitali i le soifuaga nei, ona latou tulimatai i ai, ina ia latou maua ma aulia atu le aso. O le a le aso? Fai mai o le aso e oo mai ai le faaolataga mai le Atua ma le faaaliga o le amiotonu mai ia te Ia. Ona aumai loa lea o le fuaiupu e 2, ua faaamuia mai ai loa le Atua ma faailoa e le Atua o le mafuaaga e mafua ai ona manuia o le tagata ma ia maua le faaolataga aemaise lava o le aso e faaalia ai lana amiotonu. Lea e fai mai ai, amuia le tagata na te faia lenei mea, ma le atalii o le tagata na te taofi mauina ai o lo o tausi le Sapati ia le solia ma taofi lona lima ia le faia se mea leaga. E le faapea ua tatou iloa le upu moni ma ua tatou iloa lona Sapati, ona tatou manatu lea ua lava lea ma totoe e tapena ma saunia ai. Peitai ane, e i ai le manaoga o le Atua. E i ai le mea o lo o manao le Atua e tatau ona tatou faia, ina ia tatou maua lea aso, e le gata o le aso e oo mai ai le faaolataga, ae o le faaalia o le amiotonu a le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga a Isaia, amuia la le tagata na te faia lenei mea. O le a le mea? O lo o tausia i le Sapati e le solia ma taofi i lona lima ia le faia se mea leaga. E talitonu lou loto i le afiafi lenei, o le tele o aiga o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi, ua latou iloa ma malamalama i le Sapati o le Atua. Ae o le ala o le toe aumai o le feau, leaga lea ua amatalia le tatou savaliga. Afai na faaletonu lena tausaga i le tausiaina o le Sapati o le Atua, o le faamanatu i le taeao, i le afiafi lenei o le feau a le Atua, e tatau ona tatou toe vaavaai totoa lelei, e tatau ona tatou tausi ma le faamaoni, auā ua mautinoa lenei mea, e i ai le aso e faaalia ai le amiotonu a le Atua ma oo mai ai o lana faaolataga ia te i tatou. Ona oo mai lea o le autu e faaautuina ai le feau o le afiafi lenei o le Sapati o le Atua, e faapea, o le faaamuia a le Atua i le tagata e taofi mau ma tausia lona Sapati. O le faaamuia a le Atua i le tagata e taofi mau ma tausia lona Sapati. E le o le tagata e toaga i le lotu. E le o le tagata e fiafia e alu i mea fai a le lotu, ae o le faaamuia a le Atua i le afiafi lenei, e faapitoa mo le tagata e na te taofi mau ma tausia lona Sapati paia. Aisea? Tele i tatou ua pepese ma alalaga ua iloa le Sapati, a o le faalavelave, e le o mafai ona latou tausi i ai i le atoatoa e mafai ona tausi ai. O le ala lea o le toe aumai o le feau i le afiafi lenei, ina ia toe faamanatu ia te oe, e faaamuia le Atua ia te oe ma au, pe afai ta te tausia Lona Sapati. Ona aumai lea o le fesili e faapea, e faapefea ona iloa le tagata e taofi mau ma tausia le Sapati paia o le Atua? Leaga e toatele le fanau a le Atua ua iloa le upu moni, ua latou manino foi ma malamalama i ai. Ae e i ai lava mea taua, lea e pei ona taua e Isaia i le afiafi nei, e iloa ai le tagata. Lea e ala ai ona i ai le fesili, e faapefea ona iloa le tagata e taofi mau ma tausia le Sapati paia o le Atua? O le a tatou faasolo i le feau i le afiafi lenei, e faapea, vaega muamua, o le tagata o lo o tausi i le Sapati ia le solia. E le gata e tausi, ae na te le solia foi. Ia silasila i ai, e faapefea le tausiga o le Sapati? Esekielu le 20:20, ma ia outou faapaiaina foi ou Sapati, e fai foi ia ma faailoga ia te au ma outou, ia iloa ai e outou o au lava o Ieova lo outou Atua. Le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi, o le tausiga o le Sapati o le Atua, o lo tatou faapaiaina lea o i tatou, ina ia paia ai le Sapati o le Atua. Aua e toatele i latou e paia le ao, ae le paia le po. Mafuaaga lena le toatele o tagata lotu faatoa iloa lava le Sapati o le Atua ina ua ala ae le taeao, tauni fai le lotu, le ofu alu le lotu. Ae a le afiafi na faafeiloai ai? Talofa, o le isi e sau lava ma le lavalava sa fai ai le meaai, sa fai ai lana kuka, sa fai ai ana feau, ae loa ua ta le taimi o le Sapati, na ona sau lava faafeiloai loa le Sapati, talofa, faafeiloai na sua ai lava le Sapati o le Atua. A o le manaoga o le Atua, ia tausi le Sapati o le Atua, ia le solia mai lava i le goto o le la, le aso lona ono seia paia le goto o le la, le aso lona fitu, e paia lava le Sapati o le Atua. Ae a le toatele o i tatou? Ua ose fagogo tagiao i lau faafofoga ma lau faalogo lenei upu o le Sapati. Manatu lea o le isi, na ona faataunuu lava, tau lava ina alu le lotu e tau atu ai, o ia o le tagata na te tausia le Sapati o le Atua. Ae faasilasila foi i le faamatalaga a Esikielu, ia outou faapaiaina foi ou Sapati. E manaomia la e le Atua ona tatou faapaiaina le aso paia o le Atua. Mafuaaga na fai mai Paulo i le tusi o Tesalonia, o le finagalo foi lenei o le Atua, ia faapaiaina outou. E faapefea ona faapaiaina? 1 Tesalonia 5:23, ia atoatoa ona faapaiaina outou e le Atua lava e ona le manuia, e faapaia ai le agaga, faapaia ai le tino i le ma le loto o le tagata. Aisea? Fai mai le faaiuga o le mau, ia le matauleagaina i le aso e afio mai ai Iesu. Le aso lea o lea e fai mai Isaia, le aso e faaalia ai le amiotonu, ma le aso e oo mai ai le faaolataga a le Atua. Mo i tatou la le Ekalesia a le Atua ua iloa le upu moni, uso e, o le tausiga o le Sapati, e mai lava i le taimi e te faafeiloai ai, seia oo lava ina e faamavae i ai. Leaga ua fai ma le masani e nisi, pei e le ano i ai le Sapati o le Atua. A ita lava, pe ita le toalua, pe ita le fanau, pe le fiafia le faifeau, le alu foi i le lotu i le Sapati o le Atua. E oo i le faafeiloai i le Sapati, e le faia. Aisea? E manatu mama le tagata i le Sapati o le Atua. O le isi tagata, e na ona lotu i le Ekalesia e taua o le lotu tausi Sapati e i ai le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi, a ua fai ma ana vaisu, e le i uma le Sapati na ona tuua atu lava le lotu, sui laei, fai feau, tunu le ti, ti le TV. Aisea? E le mamafa ia te ia le Sapati o le Atua. Ae silasila foi pe a faitau le tusi o Esoto mataupu e 31, 15, fuaiupu 16, fai mai le Atua, e tausia e le fanauga a Isaraelu, e fai ma Sapati a outou tupulaga amuli, o le feagaiga e faavavau. Ae a le aso? E uma loa sauniga o le Sapati ua uma foi le taua o le Sapati i le isi tagata. O le ala lea ua ou fai atu ai, o le toe aumaia o le feau o le tausiga o le Sapati i le afiafi lenei, e faamanatu ia te oe ma au, leaga e umi le tatou savaliga lea o le a tatou savalia i lenei tausaga. Ae lelei na e tuu i ai lou atoatoa ma lou faamaoni. Ia faapaia oe, paia le toalua, paia ai ma le fanau, ina ia paia ai le aso ua taua e le Tusi Paia o le Sapati paia o le Atua. Le aso na faatuina e le Atua le faatoaga i Etena o le maa faamanatu, tuuina le Tulafono e fai ma fatu o le Tulafono, fai ma faailoga a le Atua na te iloa ai o i tatou o Lana fanau, ma o tatou iloa ai o Ia o Ieova, o Le na faapaiaina i tatou. I silasila la outou, o le faapaiaina o le Sapati o le Atua. Fai mai Ieremia, Isaia 56 fuaiupu e 6 ma le 7, fai mai, o i latou uma o e tausi i le Sapati ae le solia, ma latou taofi mau i lau feagaiga, fuaiupu e 7, ou te aumai i latou i lou mauga paia, ma ou faafiafia ia te i latou i lou fale tatalo, o a latou taulaga mu, ma a latou taulaga e talia ia i lou fatafaitaulaga, auā e taua lou fale o le fale tatalo mo nuu uma. Le Ekalesia i lenei itula afiafi, fai mai le faamatalaga a Isaia, o i latou uma o e tausi i le Sapati ae le soli i ai. Le fai mai le vaega au muamua o le feau, o le tagata o lo o tausi le Sapati, o le tagata na te le solia le Sapati. Fai mai lea o Isaia, e le gata ina le solia ai, a o lo o latou taofi mau i lau feagaiga. Manatua foi le nofo ai atu i le Esoto fai mai Iesu, e fai ma feagaiga e faavavau. O le feagaiga la, o le Sapati, o le feagaiga ua sainia i le va o le Atua ma le tagata. E le gata ina silafia ai e le Atua o Lana fanau i le lalolagi nei, ae tatou te iloa ai o Ia o le Atua na Ia faia i tatou ma Ia faapaiaina i tatou. Fai mai lea o Isaia, ou te aumai latou i lou mauga paia, ma ou faafiafia ia te i latou i lou fale tatalo, o a latou taulaga mu ma a latou taulaga e talia ia i lou fatafaitaulaga. Leaga se mea manaia o le o atu i le aso e faaalia ai le amiotonu o le Atua, ae saili ane se na talia e le Atua lau taulaga. Aisea? Sa e tausi ma le faamaoni i le Sapati o le Atua. Sa e le soli ai. Sa e faapelepele i ai. Aisea? Leaga o le aso e paia. Ae a? Toatele nisi o i tatou ua avea le Sapati ma aso e alu ai e fai lana faatau. Ua avea le Sapati, afai e fai se faaipoipoga a le latou aiga, e alu i ai. Afai e fai se maliu, ua alu i ai ae faatuatuanai le Sapati. Uso e, lea ua fai mai le feau a le Atua, o le Sapati o le feagaiga i le va o le Atua ma le tagata. Afai la tatou te tausi ai, fai mai le Atua, ou te talia a outou taulaga. Ou te aumaia outou i lou mauga paia, ma ou faafiafia ia te outou i lou fale tatalo. E taua tele la mo i tatou le fanau a le Atua, e le gata ina e iloa le upu moni, iloa le Sapati, ae ia e tausi foi ai e pei ona fai mai ai le Atua. Manatua o le Sapati, ua na o se aso. Ae o le faapaiaina o le tagata e avea lea ma auala e faapaiaina ai le aso paia o le Atua. Mai Iesu, o au nei o le Alii o le Sapati. E le i faia la le Sapati mo le tagata, ae le i faia le tagata mo le Sapati, a ua faia le Sapati mo le tagata. Aisea? O le faailoga, o le feagaiga e iloa ai e le tagata le Atua na ia faia o ia. Mea lona lua e iloa ai, o le tagata e taofi mau ma tausi Sapati o le Atua, e taofi i lona lima ia le faia se mea leaga. Tagata na te iloa lelei le Sapati o le Atua. Na te taofi i lona lima na te le faia se feau, na te le faia ai se mea sese, na te le fai se mea leaga. Faaamuia i ai Tavita i le tusi Salamo, amuia le tagata o le savali i le filifiliga a e amio leaga. Ae a? E le tu foi i le nofoa o e agasala. ae naunau o ia i le Tulafono a le Atua e mafaufau i ai i le ao atoa ma le po. Sapati o le Atua, o le Tulafono lona fa a le Atua, a lalaga loto ma tapuaiga ua le aoga. Ae aumai le feau a le Atua e faamanatu, e iloa le tagata na te taofi mau ma tausi i ai, e taofi i lona lima, ia le faia se mea leaga. Silasila faamatalaga a le Atua. Isaia le 5:83, Afai e te liliu ese lou vae i le Sapati, ae le faia lou lavaloto i lou aso sa, ma e taua le Sapati o le aso fiafia, le aso ua sa i ai Ieova, ua mamalu, ma ua faamamalu i ai, o lo o e le faia au lava amio, o lo o le maua ai lou lava fiafia, ma e le tautala ai i au lava upu. Mai le Atua, le tagata lea na te taofi lona lima, na te le faia se mea leaga, mai e oo lava i lana amio e masani ai, na te le toe mafai ona faia. E oo i le fiafia e masani ona fiafia i mea o le olaga lenei, aso fai soo o le vaiaso, fai mai na te le toe faia, na te le toe maua lona fiafia. E oo lava i lau gagana, e oo i lau tautala ma upu tatou te faaaogaina, tatou te le mafai ona toe tautala ai. Aisea? Leaga fai mai le Atua o le aso ua sa, ma ua sa i ai Ieova. O le a le aso? Le Sapati. Le aso Samoa ma le aoao o le Ekalesia ua fuli le lalolagi e tausi le aso e le i fai mai ai le Atua. A o le Sapati, talofa ua faagalogalo lea i le tele o tagata. Ae faafetai lou loto i le Atua i le avanoa ua mafai ona tatou maua, tatou te tausi ai, aua o lea ua fai mai le Tusi Paia, e oo lava i le lagi fou ma le lalolagi fou, e tausi ai lava le Sapati o le Atua. Fai mai, o lea masina faatoa vaaia ma lea masina faatoa vaaia. O lea Sapati ma lea Sapati, e omai ai lou nuu e ifo mai ia te au. E taofi lona lima, ia le faia se mea leaga. E le toe tautala i upu e masani ona tautala ai. E oo i lou fiafia, e oo i au lava amio, e te le toe faia. Aisea? E te iloa le Sapati o le Atua. E silasila, fai mai le faamatalaga a Ieremia 17 fuaiupu 22, A ua foi ne i avatua se avega nai o outou fale i le aso Sapati, a ua foi tou te faia ai se galuega e tasi, a ia faapaiaina e outou le aso Sapati, e pei ona ou fai atu ai i o outou tama. Le Ekalesia a le Atua, e a, e toafia nisi e le i maea le Sapati, a ua amata ona e toe foi e fai au feau? E toafia nisi e le i maea le Sapati, a ua amata ona e tapena i feau o le isi vaiaso? A lea e fai mai ai le Tusi Paia, aua, faasa mai e le Atua, aua. E oo i se avega tou te ave i le Sapati, fai mai le Atua, aua. Aisea? Ia faapaiaina e outou le aso Sapati, e pei ona ou fai atu ai i outou tama. Ona po le faiga tuai, a o faapitoa le nuu o le Atua e na o Isaraelu. Mai le Atua, aua, e ono lava aso na avatu e tou te faia ai o galuega uma lava, a o le aso fitu, o le Sapati lea ia Ieova. Aua e te fai ai se galuega e tasi, o oe, o lou atalii, o lou afafine, e oo i lau auauna tane ma lau auauna fafine, o au manu foi, atoa ma le tagata ese o lo o mau ma oe. Le aso, e oo i lau taavale, e tausi e lau taavale le Sapati. E le tatau ona alu lau taavale e fai se feau a se isi aiga i le Sapati o le Atua. E oo i lou aiga, o mea uma i totonu o lou fale, faailoa ai e te matau i le Atua, e le tautaua ai sau taga lavalava i le Sapati. E le faalalaina ai ni au koko, e le faalalaina ai mea e te manao e faamamago i le Sapati o le Atua. Leai. A lea e fai mai le Atua, aua foi tou te faia se galuega e tasi. E le faia ai mea faapena. Ae a? e faapaia e outou le aso Sapati, e pei ona fetalai mai ai le Atua i o tatou tama. Tuanai Isaraelu, le tino ua oo mai le Isaraelu faaleagaga, o oe ma au, fanau a le Atua, aua. Afai o e faafofoga mai, o lo o e ola i se olaga faapea, e le i maea le Sapati, a ua fai au galuega, o le luiga o le feau i le taeao lenei, taofi lou lima, ia le faia se mea leaga. Ona a lea? Faamanuia lea o le Atua ia te oe. Vaega e 3, puupuu le feau o le afiafi nei leaga o le faafeiloaiga o le Sapati, o le manuia e maua ai le tagata e tausia faamaoni le Sapati o le Atua. Fai mai le Atua ia Isaia 58:14, ona e fiafia lava lea ia Ieova, fai mai loa lea o le Atua, ou te faatietie ane foi ia te oe i luga o mea maualuluga o le lalolagi, ou te fafaga foi ia te oe i le tofi o Iakopo lou tama, ua fetalai mai ai le fofoga o Ieova. Le Ekalesia i lenei itula afiafi, o Iesu lea ua fetalai. Fai mai le promise a le Atua, ou te faatietie ane foi ia te oe i luga o mea maualuluga o le lalolagi, ou te fafaga ia te oe le tofi o Iakopo lou tama. A oo ina e faapaia, a oo ina e tausi, a oo ina e taofi lou lima e te le faia se mea leaga i le Sapati o le Atua, mai le Atua, ou te faatietie ia te oe i mea maualuluga o le lalolagi. Ua vaai ou mata i faamanuiaga a le Atua. Lea foi ua ta oo i ai. O le ala lea o le malosi o lota loto e faamaoni ma tausi ai, aisea? Ua ou iloa manuia o le Atua. Afai la ua tupu i isi, tupu ia te au, aisea o le a le tupu ai ia te oe? Afai e te le i tofo i ai i manuia ia, ona e toe mafaufau lea, aisea? Mafua e te le o tausia ma le faamaoni i Sapati o le Atua. Leaga o lea ua fetalai Iesu, ou te faatietie ia te oe. Ou te fafaga ia te oe. I silasila i faamatalaga a Iesu, Tusi o Deuteronome, e fai foi o Ieova ma ulu, ae le fai ma iu. E te aupito luga lava, ae te le laulalo, pe afai e te faalogo i le siufofoga o Ieova. Ua vaai oe i le taua. A oo ina e iloa le upu moni, ua e iloa foi le Sapati ma e tausi ai, taofi lou lima aua e te faia ai se mea leaga. Soe, le Ekalesia i lenei afiafi, e fai tatou e Ieova ma ulu, e le fai ma iu. Tatou te aupito luga, tatou te le laulalo. Te iloa oe, pe a oo ina e faamaoni, e siitia oe e le Atua i totonu o lou aiga. E iloa e tagata o oe o le tagata e iloa le Atua. Ae talofa e i le toatele o i tatou. Po o le a foi le fai mai o le tagata e tausi Sapati, ae fai loa le maliu i le aiga, faanoi i le Atua ona o le pele ia te ia. Uso e, afai e te fia tofo i manuia o le Atua, fai mai le Atua, faamaoni. Ia e faamaoni i le tausiga o le Sapati o le Atua. Faamaoni i mea uma. Faamaoni ai i lau sefuluai, o lau tali e tusa o le faamaoni o le Atua e iloa ai lou ola matau, te toe faafoi ai le tupe o le feagaiga. Faamaoni i lau taulaga, te faafetaia ai le Atua e tusa ma le alofa foai na ia alofa mai ai. Ona e maua lea o le manuia. Faamaoni i mea uma. E le faapea seiloga o le Sapati faatoa iloa lea ua e faamaoni ai. Vaiaso atoa, soifuaga e te ola ai, soifua faamaoni. Aisea? E iloa i tatou e le lalolagi e ese mai lava i tatou. A o le toatele o tagata lotu Aso Fitu, tausi Sapati, ese le faapaiaina o le soifua i le Sapati, a oo i aso o le vaiaso, tusa lava le gagana ma le gagana a le lalolagi. E ta mai le lalolagi, Amene. Ae leai. A fai mai o le gagana lena, ae sui e le tagata na te iloa le Sapati o le Atua, e sui le gagana le gagana a le Atua. A lea fai mai Paulo, aua foi ne i alu atu se upu leaga i o outou gutu, e oo ai le leaga i nisi o e faalogologo. Ae tau o upu lelei e oo ai le lelei i nisi, ma latou fiafia ai e auauna i le Atua. Fai oe ma ulu, e le faia oe ma i'a. O ai na fai mai ai? A lea, pe afai e te faalogo i le siufofoga o Ieova. Fai mai lea o le faamatalaga mulimuli a o le i tapunia le Tusi Paia, Le Atua amuia i latou e faia ana poloaiga, ina ia taga ia i latou le laau o le ola, ma ia latou ulu atu i le aai i ona faitotoa. Poloaiga e 10 e aofia ai ma le Sapati aso 7 o le Atua. Afai tatou te tausi i ai, pau lava lea o tagata e ulufale i le ola ma le manuia e faavavau, faataga e le Atua e ulu atu i le aai i ona faitotoa, o le tagata e tausia faamaoni le gata o poloaiga a le Atua, a o le Sapati aso 7, o le fatu lea o le Tulafono, o le faailoga a le Atua i ona tagata, ua aumaia mo oe ma au ina ia tatou tausi i ai, faapaia i ai, aua lava ne i tatou faia ai se mea leaga e tasi. Ona a lea? Ona tatou maua lea o le manuia mai le Atua. Le autu o le feau i lenei afiafi e faapea, o le faaamuia a le Atua i le tagata e taofi mau ma tausi i lona Sapati. E a? E iloa i latou o e taofi mau ma tausi i le Sapati paia o le Atua, muamua, e tausi le Sapati e le solia. Mai ai le goto le la seia ai ia le goto le la i le tasi afiafi e faamaoni ai. Itula pogisa ma itula malamalama e ta te tausia le Sapati. E na te taofi i lona lima ia le faia se mea leaga. Lona tolu, e na te maua le manuia mai le Atua. Aisea? Leaga na faamaoni i le tausiga o le Sapati paia o le Atua. Tatalo lenei afiafi, Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi i le lalolagi atoa. Le tatou savaliga lea ua amatalia nei tausaga 2021. Pei lava ona ou taua i le amataga, afai sa faaletonu ananafi, le aso, tatau ona toe faatonutonu ma faasaosao lo tatou ala i le Atua. Afai sa e faatamala i le tausiga Sapati o le Atua i lena tausaga ua tuanai atu, tausaga fou lenei, avea o tatou aiga, o ni aiga e tausia ma le faamaoni le Sapati o le Atua, ona mautinoa lea tatou te maua le manuia e pei ona folafola e le Atua Lana Afioga, o le ola ma le manuia e faauau. Ia faamanuia le Atua i lenei itula afiafi, mai lava le tatou Taitai Aoao seia paia tafa e fia o galuega a Samoa. O tatou faafeiloai atu i lenei afiafi i le Sapati o le Atua, ia tatou faafeiloai ma lo tatou mautinoa lelei, o le Sapati, o le Sapati na faia faapitoa e le Atua mo tagata o le Atua. Faamanuia mai Iesu o le a ou faia le tatou tatalo. O matou Tama e o i le lagi, faafetai i lenei feau ua e toe aumaia e faamanatu ma toe fagufagu i o matou tagata. Leaga o le faailoga lea a lau Afio e te silafia ai i matou o lau fanau, e ao lava ina matou tausi i ai. Le gata ina matou tautau, ae ao lava ona matou tausi ai ma le faamaoni, ina ia matou maua manuia o lau Afio. Tulimatai la matou vaai i lena aso e te afio mai ai, pei o la Isaia o le aso e faaalia ai lau amiotonu, ma oo mai ai lau faaolataga i o matou tagata. Ae lelei na oo mai o lo o matou tausi i ai i lau Sapati e le solia, o lo o matou taofi pea i o matou lima i le faia o se mea leaga, ona mautinoa lea matou te i ai faatasi ma oe i lena taeao e te toe afio mai ai. Faamanuia lou aiga Ekalesia, faafeiloai atu i lau Sapati i lenei afiafi. Ia maua e le Atua le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi i le lalolagi atoa, Mai lava i mauga tele seia paia mauga iti, se Sapati fiafia ma se Sapati o faamanuiaga e ala i le faatasi mai o lau Afio. Faamagalo i matou Tama e, mea ua matou sese ma agasala ai, e ala i lou lava Suafa Iesu.